In this lesson, we will see together les connecteurs séquentiels, but more precisely, we will see avant cela. So, what are les connecteurs séquentiels? Sequential connectors, or connecteurs séquentiels, are words or phrases used to indicate a sequence or order of events, actions, or ideas in a sentence or a text. And the idea is that they help organize information chronologically. So, this lesson is about avant cela. The sequential connector avant cela is translated to before that or prior to that in English. So we will see some examples with avant cela. J'ai fait les courses au supermarché. Avant cela, j'ai vérifié ma liste de courses. J'ai fait les courses au supermarché. Avant cela, j'ai vérifié ma liste de courses. Ils ont déménagé dans une nouvelle maison. Avant cela, ils ont vendu leur ancienne maison. Ils ont déménagé dans une nouvelle maison. Avant cela, ils ont vendu leur ancienne maison. Elle a commencé à cuisiner le dîner. Avant cela, elle a préparé tous les ingrédients nécessaires. Elle a commencé à cuisiner le dîner. Avant cela, elle a préparé tous les ingrédients nécessaires. Nous avons réservé nos billets d'avion pour nos vacances. Avant cela, nous avons planifié notre itinéraire de voyage. Nous avons réservé nos billets d'avion pour nos vacances. Avant cela, nous avons planifié notre itinéraire de voyage. Il a terminé son travail à temps. Avant cela, il a organisé son emploi du temps de manière efficace. Il a terminé son travail à temps. Avant cela, il a organisé son emploi du temps de manière efficace. Elle a acheté une nouvelle voiture. Avant cela, elle a économisé de l'argent pendant des mois. Elle a acheté une nouvelle voiture. Avant cela, elle a économisé de l'argent pendant des mois.